Oro Kathalbari VC, chwng oro tei tini press conference ma khaimani. Press conference ni bisingtwi chini Khorang nini ani channel no belai lamsao chwng kha bai khuk bai. Tini chwng Tipra Motha ni wngwi kaisa press conference emergency ma khlaimani kok wngkhe no, miya o chwng Kathalbari VC o BJP ni borok no BJP o taisa joining khlai riwi Tipra Motha ni borok rok aro BJP o joining khlai kha hinwi kau kasai phaikha. Wngkhai chwng spot verification khai naikha, abo false, abo kuno mote thik kau ya. Wngkhai chwng abono haphang sorkar no swngnani naio. Chwng ei je Tipra Motha hinwi oro 47 Ambassa Bidhan Sabha ni elaka o chwng tini phai manjak phaikha chini, ani yaksi bai achukjak sub zonal chairman, tai ani yagra rok bai bachajak tongo, achukjak tongo. Kathalbari VC ni chairman, vice chairman ebong chini Ambassa block ni president borom gwnang Chinmoy Koloi bo bachajak, tai chini kormi rok gilama tongo. Chwng obono kaisa message rinani naio. Bibhinno jagao o bhai false report rok khaijagwi tongmani bagwi chwng strongly condemn bono janogo. Chwng abo hai rajniti khaiya ebong agami bo khaiglak. Sothik report abono joto politics khainai rok phano wansugwi media rok bwskango highlight khai khe belai no chanai hinwi chwng ma wansugo. Tabuk je BJP IPFT sorkar ni bisingo kunui kunui sorkar belai MLA seat kwbang bai paijago. Chwng 2021 ni February ni 5 tarikh o Tipra Motha hinwi declare rimani poreo borokni wrong message no naharwi no Tiprasa rok abono soijong liya, Maharaj ni Greater Tipraland no naharwi borok public rok aro no chaitokjak ebong mwthangjaknai rajniti bobo hinwi public rok wansukjak, tabuk bo wansukjak. Maharaj no kaisa chwngno mwthangnai lama phunuknai, abono chwng asa bisas tongo. Chwng bibhinno rajniti dolno kaham hamya sanani thangya. Chwng ese Tipra Motha ni wngwi public no bahai khai develop khai tlangnani, public ni sujug subida no bahai khai man rinani, public no bahai khai seba khlainani. Chini kongthai bara 19 dopha jati tongnai rokno chwng tamo hwnai bahai khai deprive khai tonjakmano, kisisa de chehera swlai rimano chwng abo wansukjak chini Tipra Motha ni bisingtwi o. Chwng kebono kebo chwng hamya sanani thangya. Aroni bisingo phano chwng khanao sudu oro Kathalbari VC ya, thangnai koyek din ni age o bo Raipasa VC o BJP ni wngwi thangwi, asol BJP ni neta wngwi thangwi, tei waisa aro camera ni bwskango bachawi BJP o no Tipra Motha ni wngwi surrender rikha hinwi picture phunukjakma rok ebong bibhinno potro potrika rok kok kasamani. Chwng abo manwi maya ebong chini Tipra Motha ni wngwi kebo aro kwrwi, kebo aro ongsogrohon khai surrender khainai phuk, join khlainai phuk hinwi o bai kuno chini chitro nukjakya. Chwng chini chairman, vice chairman song tongo, borokni khuktwi chwng spot verification khainai mani abo mithabadi. Abo BJP IPFT sorkarni mithabadi, chwng abo manwi maya. Agami o taibo chwng o koyek din ni bisingo Upanagor bazar ebong Kathalbari VC ni under o BJP, CPM, IPFT khainai rok. Tabuk bo chwng chini kormi rokni bisingtwi khobor man tongo. Agami birat ekta ongso Tipra Motha o join khlainani bagwi ready wng tongo. Sudu Kathalbari VC ya, Sikharibari sara chini o Ambassa sub zone ni under o 15 ta VC ni bisingo chini Tiprasa rok tabuk bo village committee nirbachon jodi no sorkar sawas tongkhe dakti no village committee declare rithung ebong 15 ta 15 ta seat no chwng village committee no Tipra Motha ni wngwi kwplai wngwi phainai hinwi chwng asa bisas tongo. Hambai. Tak tei masa phai. Puilano Khorang nini ani channel no belai belai kheno hambai. Tei Khumpui channel no hambai. Tei oro phaimanjak phainai, bishesh bhabe Kathalbari village committee ni chairman, vice chairman, tei Ambassa block ni Tripura Mothani block committee ni president borom gwnang Chinmoy Koloi, tei yang achukjak ani gana o Ambassa sub zonal ni vice chairman borom gwnang Khusrai Reang, ang as a Ambassa sub zonal chairman Premlal Molsom, Tini hothat kheyei chwng tangwi je press meet khaina nangkha, abo ang sana thangnai. Kok wngkha 2021 ADC dokhol chwng khaimani pore, aboni swkangno BJP IPFT to borokni yakung tolao ha kwrwi khano. Aboni bagwi kichu din age protikti village committee rogo jonogonno bibranto khainani bagwi, bishesh bhabe Tripura Mothano bibranto khainani bagwi ekta chal abo chalogwi tongo. O chaloknairokno ani ang kok kwchanani muchungo je borokni dolnono teisa o dolo surrender khairiwi Tripura Mothano durnam khainani chesta khainairokno ang husiar wngnani bagwi ang onurudh khaio e channel ni madhyome. Abohai khei jonogonno loge twi maya. Abo susposto bhabe ang proman ri mano. Thangnai 2021 election ni age ani khud Komlasora village committee ni bisingo chini ani colleagues, ani loge ekjon elected representative borok BJP o thangkha, tabugo village committee wngkha hwnkhe BJP wngwi prarthi wngwi jitikha hwnkhe chairman chanani bai imang nugwi khud chini borom gwnang MP no tubui Komlasora o surrender khairi rikha. Aro paper o swijak kha bo bahai. Abo tabuk bo ani muito tongo, tabuk bo ani o photo ani mobile o tabuk phano tonkho ang. Jonogonni thani salsa salsa ang sana hinwi ang narwkjak. Abo bisingtwi ang tini sanani muchungo clear public rok jate o channel ni bisingtwi jana nainai rokno kaham khai nai bujinani bagwi ang tini o channel ni madhyome ang borokno request khainai. Aphuru tamo wngkha prai 144 families, 144 families wngkhai voter duijon khai rwngkhai bwswk phaikha. Aro swikha prai 700 voters je aboro to INPT chini ponchayat, INPT ni yakarwi BJP o jogdan 142 families eto eto voter. Aphuru birat bibranto khainani chesta khaikha. Erpore ang attack khaikha press, media ni bisingtwino. Erpore jokhon 2021 ADC nirbachon tamo nukjakha, joto wi se 70 ta se vote maya borok Komlasora GT polling center o. Aro proman wng thangkha. Proman mane tamo borok kagoje kolome tai mitha. O borokno no, borokni dolno no tubui Mothani bumung riwi tabuk je durnam khlainai, bibranto khainai mani. Aboni proman kintu borok agami village committee vote no srai srai sijaknai. Abo chini asa bisas, jonogon kebo chini Tripura Mothani jara follower rok, jara netrite tongnai rok, chini asa bisas tongo kebo tabuk jora twi BJP o thangya. Karon saimano jonogon BJP tai borokni ayu kwrwikha. Tabuk o August paikha hwnkhe matro bwswk tongsi yang 4 yang 12, 16 mas. 16 mas borokni ayu. O 16 mas ayu o BJP sorkar Tripura jonogon rokno tei mungsa rimanglak hinwi saimano, aboni bagwi tini kebo thangya, abo chwng protest khaio, chwng condemn khaio, abo chwng dikkar janogo. Miyani je Katholbari o 20 voter, 49, 20 families, 49 voters Tripura Motha ni BJP jogdan rio hinmani no miyani JT news channel o kamani abo chwng fully chwng strong oppose khlaio, tai abono chwng tikkar janao, abo chwng chajakya, abo obongya chini dol, abo chwng gosip narwk maya, aboni proman tongo, village committee ni tabuk Katholbari ni chairman tongo, vice chairman tongo, chwngbo as a Ambassa sub zonal chairman, vice chairman hisabe todonto khlainai kha, tini pung simi guri kha chwng, abo mitha, abo abai jate jonogon thani ani onurudh tongnai, abohai mitha kok, mitha prochar nono khunju ta twidi, chini bwskango rajani loge dole dole tabuk phaibai tongo, chini Greater Tripura no hamjagwi, Maharaja thansani marino nugwi, je chini Tiprasarok 72 bochor deprivation tongmani, yakni yoknani bagwi, sromik, jubok, juboti, nini jotono tabuk thansa lama mario sei phaio, aboni proman chwng dine din oste oste phunuknai. Chwng agami dino 9 tarikho bo chini abo Jagannathpur village committee o chini mwkhang soliyarok jara Bangla kok sanairok borok bo jogdan tabuk rinani bagwi chwng bai jugujug wngwi tongo. 9 tarikho no proman phunuknai, dole dole chini thani, chini loge phainai Tripura Mothano hamjagwi a jaga tei proman phunugano. Tai abo simi biya, Chwng nukha je o sorkarno ninda khlainai borok kwbangma. Tabuk madhyamik satro satrirok jara jara kaham kaham mark mannairok borok tini fail, jara kunu mark kaham khai si maya, kunu rokom test allowed wngnairok aborokno tabuk mark kaham kaham riwi pass khai rikha. O sorkar birode tini bo chwng nukha lahar kasujak nini Monu Digi, Ambasa, Miya Telemura, yang abo Chomoni, Ompi Chomoni, abai khe sara Tripura cherairok pono chajak yang thongkha o sorkarno. Ang bagwi o sorkarno sabo hamjaknai ba, abo proman tini bo Ambasa o road block ongo, je madhyamik fail khainairok, satro satrirok, erpore Miya bo ongo, teisa Monu bo ongo. Hinkhe ba sabo hamjagwi o BJP ole jogdan rwnai, abo chwng bisas bo khlai maya, tai jonogon thani chini onurudh, kebo bo khunju ta, mane, bisas ta khaidi, abo mitha, abo chwng tikkar janogo Ambasa block committee hoite bo chwng abono tikkar janibo janogo, tai chwng Ambasa Zonal Development ni Committee ni hoite bo chwng abono tikkar ninda janogo. Aswkno sawi ani korom thaka jot khulumkha.